D'habitude, les jeux auxquels je joue, ils ressemblent plutôt à ça. Sauf que Gris, mon jeu préféré, il ressemble à ça. Il y a bien une autre exception, mais on se la garde pour plus tard. Ce qui fait le sel de tous les jeux que j'ai montrés en intro, c'est le challenge. Une seconde d'inattention et l'ennemi, qu'il soit humain ou non, te tombe dessus. Sauf que dans Gris, il n'y a pas d'ennemi, on peut pas mourir, ni perdre. Mais alors pourquoi j'aime tant ce jeu ? Parce qu'il est à mon sens une vraie œuvre d'art, et je vais essayer de vous en convaincre. Gris est un jeu sorti en 2018 et développé par Nomada Studio, connu à l'époque pour rien. C'est leur premier jeu en fait. Gris est un jeu de plateforme, comme ça, ou encore ça, avec des petites énigmes par-ci par-là liées à des mécaniques de gameplay que l'on verra au fur et à mesure de la vidéo. Ce qu'on va faire, c'est que je vais vous raconter l'histoire du jeu, comme ça je vous laisse réfléchir un peu par vous-même sur ce que ça peut raconter, et à la fin je vous délivre mon analyse. On fait comme ça ? De toute façon, c'est ma vidéo, du coup c'est moi qui décide. On suit l'histoire de Gris, notre protagoniste qui semble avoir une extinction de voix. En plus, la statue sur laquelle elle tapait sa sieste se fracture. Décidément, c'est vraiment pas une bonne journée. S'ensuit une scène d'introduction sur un fond de nuances de gris, sans mauvais jeu de mots bien sûr. On rattrape quelques étoiles qui nous permettent de former le premier passage pour avancer dans le niveau, au bout duquel on retrouve notre statue brisée en 1000 morceaux. Visiblement très attristé par le fait d'avoir perdu son reposoir, Gris se met à pleurer et le fond blanc se teinte alors de rouge. Peu après, on arrive dans une maison en ruine et on découvre alors ce qui semble être le but du jeu. Dans le ciel au-dessus de la maison se trouve une constellation incomplète. Les premières étoiles que l'on a ramassées viennent se greffer sur une partie, commençant de compléter la constellation. En explorant les abords de la maison, on découvre un passage sur la droite qui nous mène tout droit vers une glissade. Une très longue glissade. Le premier environnement semble être une sorte de désert de sable rouge. Assez vite, les ennuis déboulent, une musique dissonante prend la place de la mélodie calme habituelle et une tempête de sable nous balaye. Mais heureusement, grâce à des abris creusés dans la roche, on peut se protéger des tempêtes et continuer d'avancer pendant les phases d'accalmie. Très vite, on arrive devant une sorte d'autel. On apprend notre première compétence, se changer en rocher. Compétence qui permet plusieurs choses. Casser les sols fragiles en sautant dessus, et surtout, résister à la tempête de sable. Après diverses phases de plateforme et quelques énigmes plus ou moins bien exécutées, on arrive finalement au sommet de la structure. On actionne un mécanisme et on s'élève alors dans les airs. Dans un ciel alors teinté de jaune, on retrouve notre statue adorée. Gris semble toujours triste, mais cette fois-ci, ce chagrin teint le ciel d'une couleur verdâtre et des plantes apparaissent à l'écran. De retour à la maison de tout à l'heure, qui semble donc être le hub de notre aventure. La bâtisse est toujours en piteux état, mais de la verdure a fait son apparition.
On peut donc maintenant accéder au deuxième biome, qui semble être une forêt. Dès notre arrivée, on est accueilli par un petit personnage à la tête cubique, qui s'enfuit en nous voyant. On le poursuit donc à travers la forêt, en grimpant sur des arbres qui changent sans arrêt. Alors que Gris chute d'une falaise, elle est amortie par un arbre. Une pomme en tombe, et le petit personnage cubique dévore la pomme. Je me permettrai donc d'appeler ce petit personnage Jacques Chirac, pour des raisons évidentes de compréhension. Suite à cela, Jacques va nous suivre partout, et nous permettra de débloquer des passages. Après avoir débloqué des étoiles en résolvant des énigmes à l'aide de notre ami Jacques, on débloque notre nouvelle compétence, la capacité de prendre appui sur des papillons pour faire un grand saut. Oui, c'est bizarre, je sais, mais posez pas de questions. Couplé à ça, on a aussi un deuxième saut qui permet de planer un peu. On continue d'escalader, grâce à nos amis les papillons, jusqu'à arriver au sommet, où nous attend une myriade de papillons noirs. Ces derniers s'amoncellent pour former un gros pigeon qui nous bugle la figure. Gris, entêté, continue de monter malgré le pigeon qui semble vraiment déterminé à nous barrer la route. Même s'il semble un peu stupide, puisque des fois il nous aide juste, cet abruti. Même en nous envolant, il continue de nous suivre. Décidément, il tient vraiment à nous. Après avoir finalement réussi à le faire fuir grâce à un son de cloche, on semble arriver à une nouvelle phase du jeu. Cette fois-ci, le chagrin de Gris teinte le ciel de bleu. On retrouve la forêt inondée et en plus des blocs d'arbres, on retrouve des blocs d'eau. Après une petite baignade, on retrouve notre sanctuaire qui lui aussi a subi un dégât des eaux. Dans le sous-sol du bâtiment, s'est ouvert un passage vers les souterrains. Après avoir erré pendant plusieurs minutes dans les souterrains et résolu quelques énigmes, on débloque notre nouvelle capacité, se transformer en poisson. On explore les fonds marins à la recherche des étoiles manquantes qui nous permettraient de débloquer une sorte de gros bloc rouge au milieu de la carte. Gros bloc qui s'avère en réalité être une tortue. Cette dernière nous ouvre la voie en nous éclairant sur le chemin. On retrouve à nouveau notre statue préférée qui semble cette fois-ci en meilleur état. Gris, comme à chaque fois, fond en larmes. Mais cette fois-ci, pas de nouvelle couleur, mais une pluie d'étoiles laissant apparaître une lune. La statue ouvre les yeux et on se dit alors que tout est réglé. Sauf que lorsque Gris ouvre la bouche, aucun son ne sort. Sa voix n'est pas revenue. Le problème n'est pas du tout réglé. En effet, la masse noire qui formait l'oiseau de tout à l'heure semble toujours à nos trousses. Et tout en détruisant la statue, la mélasse tente de nous enfermer.
Même si on arrive à lui échapper in extremis, elle nous poursuit. C'est alors qu'on comprend quelque chose. Ce n'est pas tant un oiseau qui nous poursuit, mais plutôt une sorte de mâle qui se transforme selon l'environnement dans lequel on est. Un oiseau dans les airs et un serpent de mer sous l'eau. Même capable de se diviser en 2 ou 1000 morceaux. Décidément, c'est vraiment un coriace. On finit par le semer dans un dédale de couloir. Cette fois-ci, le monstre, c'est l'histoire ancienne. Oups, j'ai menti. De manière tout aussi inattendue, un vieil ami vient nous délivrer de ce monstre. Alors, tiré d'affaire grâce à notre poteau la tortue, on arrive dans de nouvelles salles noires, dont on doit retenir la topographie durant les quelques instants où elles sont éclairées. Une fois remonté à la surface, on se retrouve à nouveau à la maison et le passage de l'eau se clôt avec la pose de nos étoiles dans la voûte céleste. Au sommet du sanctuaire se trouve désormais un escalier de verre menant vers le ciel. Enfin, ça mène surtout vers un palais de verre dont le sol disparaît s'il n'est pas éclairé. Ce palais est un condensé de toutes les mécaniques de jeu découvertes, de la transformation en poisson, au saut sur les papillons, et tout le reste. En explorant, on se rend compte qu'un hôtel à compétences se trouve au milieu. Une nouvelle chasse à l'étoile commence alors, parfois la tête à l'endroit, et parfois non. Ce qu'on remarque également, c'est qu'en plus des compétences, c'est une concentration de tous les environnements rencontrés au fil du jeu. Les arbres, l'eau, et donc le nouveau, l'antigravité. On notera toutefois l'absence du sable rouge, le premier environnement du jeu. Arrive le moment de la dernière compétence, et là, surprise. Gris retrouve sa voix, ce qui ne manque pas de faire éclore les fleurs aux alentours. Quelques énigmes plus tard, à chanter à tue-tête, les pieds en l'air, à débloquer des araignées gigantesques et autres libellules bizarres, on atteint le sommet du palais. Et là, ce n'est plus une petite fleur qui éclot au son de la voix de Gris, mais bien un immense arbre qui apparaît. Le chemin d'étoiles se complète, et la suite, je vous laisse admirer par vous-même. C'est trop beau pour être expliqué. Le chemin se complète, on monte, et finalement, le monstre est toujours là, prêt à nous avaler, transformé en statue. On a l'impression d'être de retour au début, sauf que là, Gris peut chanter. Sa voix semble capable de régénérer la statue, et malgré la mélasse qui l'envahit, elle continue de chanter.
Si vous avez bien suivi, il y a 5 tableaux dans Gris, bien que le premier soit plus court que les autres et serve d'introduction. Afin de simplifier le tout, je vais appeler ces 5 tableaux par leur couleur prédominante. Le tableau blanc, le rouge, le vert, le bleu, et enfin le tableau final, qui n'a pas vraiment de couleur, mais qui est beaucoup basé sur la mécanique de la lumière, que l'on va donc appeler le tableau jaune. Le fait que j'ai choisi de représenter ces tableaux principaux par leur couleur, c'est pas un hasard. Chaque couleur, ou presque, émane du chagrin de Gris. On peut donc penser que les couleurs sont en lien avec ses sentiments. En effet, selon moi, la couleur de chaque tableau renvoie une image bien précise. Dans la vie de tous les jours, chaque couleur est associée consciemment ou inconsciemment à des sensations. Et c'est d'autant plus vrai en art. Et comme je crois en le fait que le jeu vidéo peut être une forme d'art, je pense que ce raisonnement s'applique également à ce média. Le blanc, c'est scientifiquement le mix de toutes les couleurs. Mais ça signifie surtout l'absence d'une couleur dominante et donc de sentiments dominants. En gros, on peut penser que tout va bien. Et même si la mise en scène nous laisse suggérer que quelque chose cloche, le message transmis à ce moment-là, c'est qu'il n'y a rien à signaler et que Gris va parfaitement bien. Le rouge, c'est depuis toujours la couleur du danger. Et si vous vous rappelez du début de la vidéo, vous vous souvenez sans doute des tempêtes de sable, des moments où l'écran entier devient rouge et où la musique s'amplifie. Le message qu'on veut transmettre peut être que le personnage est en danger. Sauf que le rouge peut avoir une autre signification. Le rouge, c'est aussi la couleur de la colère, de la rage, et je pense que c'est plutôt ce sentiment que le jeu veut nous faire ressentir, puisqu'il est issu du chagrin du personnage. À mon sens, les tempêtes de sable symbolisent plutôt des accès de rage que du danger, car même si on les prend de face, aucun danger ne survient jamais. En revanche, ces tempêtes nous empêchent d'avancer, ce qui est plus symptomatique de colère que de danger. Le vert a aussi un double sens, cette fois-ci plus en lien avec les sentiments humains. Le vert, c'est à la fois la couleur de l'espoir, mais également celle de la maladie. On le rappelle encore une fois, la couleur est issue du chagrin de Gris. On peut donc interpréter cela comme un espoir malsain ou vain. De plus, le tableau vert est également teinté de rouge, avec le tronc des arbres par exemple. On comprend que cet espoir malsain repose sur de la colère. La couleur bleue est la couleur universelle du calme et de la paix. Sauf que Gris semble toujours atteinte par le chagrin à ce moment de l'histoire. Le sens de la couleur bleue est donc peut-être plus profond. Le bleu étant aussi la couleur de la tristesse et de l'isolement, ce sentiment semble mieux collé au contexte. Gris est probablement à ce moment-là extrêmement triste. Cette fois-ci, le jaune n'est pas franc. Il n'est là que par petites touches de lumière, le fond reste bleu. Cependant, cette fois-ci, c'est un bleu plus clair, plus lumineux. Et Gris n'est plus atteint par le chagrin. On peut donc penser que l'on transitionne de l'état de bleu représentant la tristesse à l'état du bleu de la paix. Vous vous rappelez de la mécanique du jeu sans lumière, les plateformes disparaissent, tout ça? Est-ce que c'est vraiment un hasard? Quand il y a de la lumière, Gris peut se reposer sur des plateformes bleu clair. Mais dès que la lumière s'éteint, Gris chute sur un fond bleu foncé. Cela symbolise sans doute le fait que le bleu clair est un semblant de paix, alors que le bleu foncé symbolise encore un semblant de tristesse dans le cœur du personnage. Alors si on récapitule, on a l'enchaînement suivant. Rien à signaler alors que quelque chose cloche, puis de la colère, puis un espoir vain, puis de la tristesse, et enfin un sentiment de paix. Si vous êtes adepte des théories scientifiques sur le sujet, vous l'aurez peut-être compris, Gris parle du deuil. Vous aurez peut-être remarqué que j'ai utilisé pour équivalent les pronoms nous et le nom Gris. Ce n'est évidemment pas un hasard, parce que nous sommes Gris, et Gris c'est nous. Le fait que je sois muet, que le personnage n'ait pas de nom explicite, on s'identifie plus facilement, ce qui est probablement voulu par les développeurs d'ailleurs. Ce modèle en 5 étapes distinctes du deuil a été théorisé par une psychiatre suisse du nom de Elisabeth Kubler-Ross. Même si la validité scientifique de ce modèle a depuis largement été remis en question, il n'en reste pas moins que son retentissement dans le milieu artistique et culturel est important. Ainsi, en faisant un jeu en 5 tableaux qui dépeignent chacun une phase de ce modèle, le joueur comprend indirectement, inconsciemment, que le jeu parle de deuil. Ainsi, si on reprend les termes du modèle et que l'on se base sur ce dernier pour analyser le jeu, on comprend plusieurs choses. Déjà la phase du début, où tout semble aller pour le mieux alors que quelque chose vient de se briser, c'est le déni. À ce moment, l'individu n'a pas pleinement pris conscience de l'événement.
Puis le moment de réalisation laisse théoriquement place à la colère, symbolisée dans le jeu par un désert rouge avec des tempêtes de sable. Une colère si forte que le seul moyen de la contrer semble être de se renforcer. Puis vient la forêt, ici le lien est plus subtil. J'ai décrit ce tableau tout à l'heure comme le symbole d'un espoir malade. Or, c'est un peu ce que nous dit le modèle. Après la colère, vient la phase du marchandage. Cette volonté de repousser le deuil, espérant qu'il sera plus facile à supporter plus tard. Sauf que ça ne fonctionne pas comme ça. Et lorsqu'on s'en aperçoit, il est déjà trop tard. On est déjà descendu profond, trop profond. L'espoir laisse alors place au désespoir. Cette phase, appelée dépression dans le modèle de Kübler-Ross, est parfaitement symbolisée dans le jeu, avec la profondeur, les dominantes de bleu et de noir. Et puisque chaque tristesse se finit un jour, l'acceptation finit par arriver, et les ténèbres laissent place à la lumière. L'individu est en paix avec lui-même. Malgré la fragilité de la situation, elle ne fait que se renforcer avec le temps pour laisser place à un blanc, symbole de l'harmonie des sentiments du personnage. Mais on est en droit de se demander, est-ce que c'est aussi simple ? Chaque individu est unique et vit le deuil à sa manière. L'une des critiques faites au modèle de Kübler-Ross est qu'il est basé sur une vision occidentale du deuil, une vision basée sur des sentiments négatifs. Cependant, Green n'est pas aussi catégorique que peut l'être le modèle de Kübler-Ross. En effet, de nombreux éléments introduisent de la nuance. Dans le tableau de la forêt, certes la teinte globale est verte, mais les troncs rouges rappellent que la colère est toujours là, malgré le fait qu'on soit passé dans une phase de marchandage. De même que dans le tableau final, toutes les couleurs précédentes sont toujours là et persistent, signifiant que, même dans la paix, il y a une certaine forme de tristesse ou de colère. Cela nous montre que même si la paix s'installe, cette dernière peut cohabiter avec d'autres sentiments plus négatifs. De plus, de nombreux éléments extérieurs au deuil, mais ayant tout de même un impact, sont représentés dans le jeu. Les premiers que l'on rencontre, c'est les papillons. D'abord les noirs, puis les rouges, et enfin les jaunes. On remarque plusieurs choses. D'abord les papillons nous font toujours aller vers le haut. Le seul hic, c'est que le monstre, pour rappel, il est formé de papillons noirs. Et pour le coup, lui, il veut nous empêcher d'avancer. Voire il veut nous bouffer. En clair, les papillons nous aident, mais ils deviennent monstrueux lorsqu'ils s'agglutinent. Je pense que les papillons symbolisent en quelque sorte nos pensées. Les pensées positives, les papillons rouges, nous permettent de rebondir, au sens propre comme au sens figuré. Les pensées négatives, représentées par les papillons noirs, nous permettent également d'avancer. Sauf que lorsque trop de pensées négatives s'agglutinent, cela crée une bête qui semble vouloir nous bloquer. On remarque également que les pensées négatives ne surviennent que lors des phases de colère et de tristesse. Dans la forêt, le monstre n'est pas là, et à la place, on a Jacques. Enfin, vous vous souvenez de ce qui sauve Gris du Poisson ? Notre ami la tortue. Quelle est la chose qui vous fait arrêter de penser à des choses négatives ? La réponse peut varier selon les individus. Pour moi, la tortue, c'est quelque chose ou quelqu'un qui vous fait du bien, qui vous fait penser à autre chose et qui vous fait relativiser le deuil, en quelque sorte, qui vous protège avec sa carapace. Mais alors vous vous demandez peut-être pourquoi j'ai choisi ce jeu-là. De nombreux jeux traitent de thématiques profondes de manière aussi magistrale que Gris. Ce qui en fait pour moi un jeu spécial, c'est avant tout une question de timing. Quand j'ai fait Gris, je vivais un deuil compliqué, celui d'un proche pour lequel je n'avais pas été assez présent, et ça me faisait me sentir coupable. Dans ce contexte, Gris m'a heurté de plein fouet, et malgré sa durée proche de celle d'un film, son retentissement en moi a été immense. Il m'a aidé à avancer, à mieux comprendre ce que je ressentais, et surtout à me faire relativiser. C'était la première fois que je fondais en larmes à la fin d'un jeu vidéo. De mon point de vue, on est la caisse de résonance de Gris. Plus le vide que l'on a en nous est grand, plus Gris va résonner fort. C'est ce qui fait que selon moi, Gris est une œuvre d'art. Ce n'est pas un jeu qui plaira à tout le monde, mais les personnes qui seront réceptives à son message s'en souviendront longtemps. Comme il est difficile de mesurer l'impact d'un jeu sur l'industrie vidéoludique, qui plus est récent et qui n'a pas eu un succès commercial démentiel, j'ai choisi de m'intéresser à la seule chose qui pourrait mesurer un réel impact, l'impact sur les joueurs. Ainsi, tout ce que je vais dire sont des commentaires de joueurs et de joueuses, et on va finir la vidéo sur une petite lecture des avis que j'ai pu trouver sur Gris.
Traveling Inside Your Heart, donc en gros un voyage au fond de votre cœur. Le jeu est effectivement magnifique, autant sur le plan visuel que sur la musique qui accompagne le gameplay. Il est possible de jouer au jeu selon son propre rythme, sans se sentir forcé d'avancer vite, et je trouve ça incroyable. En plus, le jeu aborde des sujets sensibles, mais de façon très belle, sans être évident. C'est à la sensibilité de chacun d'interpréter l'histoire du jeu. J'ai encore quelques larmes aux yeux, à peine après avoir terminé ce jeu. Il est relativement court et pourtant si intense. Pas de dialogue, juste des couleurs et de la musique, largement suffisantes pour faire ressurgir des émotions, comme une sorte de petite thérapie. Merci pour ce petit bijou. Et un petit dernier pour la route. Tout simplement parfait, si je devais donner un exemple pour démontrer que le jeu vidéo est un art, je désignerais celui-ci. Et ben voilà, c'est terminé. Merci beaucoup d'avoir regardé cette vidéo en entier. J'espère qu'elle vous a plu autant que je me suis amusé à la faire. C'était très long, je sais, mais ce jeu me tient tellement à cœur que j'ai essayé de vous en faire profiter un maximum. J'espère aussi avoir réussi à vous convaincre que c'est bel et bien une œuvre d'art. À très bientôt.